Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ty, który jesteś bezmierną świętością i źródłem blasku, co nigdy nie gaśnie, zapalasz światła na nieba przestworzach, płomienne słońce i księżyc srebrzysty. Chcesz, aby gwiazdy krążyły bezpiecznie po drogach, które Twa mądrość wyznacza. Planetom dajesz niezmienne obroty i dzień od nocy rozdzielasz jutrzenką. Pomóż nam, Panie, poznawać Twe prawa, rządzące światem stworzonym przez Ciebie, i chroń nas zawsze od zła i ciemności, bo tylko w Tobie jest prawda i dobro. Bądź pochwalony przez jasność i mroki, wszechmocny Ojcze i Synu i Duchu. Niech Twoja łaska rozświetli umysły, rozpali serca i wolę umocni. Amen. Przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, Panie. Ty znasz wszystkie moje drogi. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli. Przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. I znasz wszystkie moje drogi. Zanim słowo się znajdzie na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ze wszystkich stron mnie ogarniasz i kładziesz na mnie swą rękę. Zbyt przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, tak wzniosła, że pojąć jej nie mogę. Gdzie ucieknę przed Duchem Twoim? Gdzie oddalę się od Twego oblicza? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy położę się w otchłani. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, gdybym zamieszkał na krańcach morza, tam również będzie mnie wiodła Twa ręka i podtrzyma mnie Twoja prawica. Jeśli powiem, niech więc mnie ciemność zasłoni i noc mnie otoczy jak światło, to nawet mrok nie będzie dla Ciebie ciemny, a noc jak dzień będzie jasna, bo mrok jest dla Ciebie jak światło. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, Panie. Ty znasz wszystkie moje drogi. Ja, Pan, przenikam serca i sumienia i oddam każdemu według jego czynów. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, żeś mnie tak cudownie stworzył. Godne podziwu są Twoje dzieła i duszę moją znasz do głębi. Nie byłem dla Ciebie tajemnicą, kiedy w ukryciu nabierałem kształtów. Utkany we wnętrzu ziemi, oczy Twoje widziały moje czyny i wszystkie spisane są w Twej księdze. Dni przeznaczone dla mnie, nim choćby jeden z nich nastał. Jak bezcenne są dla mnie Twoje myśli, Boże. Jak niezmierzona jest ich liczba. Gdybym chciał je zliczyć, więcej ich niż piasku. Gdybym doszedł do końca, nadal jestem z Tobą. Przeniknij mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. I zobacz, czy idę drogą nieprawą, a prowadź mnie drogą odwieczną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz
i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja, Pan, przenikam serca i sumienia i oddam każdemu według jego czynów. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana? Albo kto był Jego doradcą? Lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Po tym poznajemy, że znamy Chrystusa, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi: znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Kto twierdzi, że w Nim trwa, powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu. Miłość polega na spełnianiu Jego przykazań. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu. Bóg okazał moc swego ramienia, rozproszył pysznych, a wywyższył pokornych. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg okazał moc swego ramienia, rozproszył pysznych, a wywyższył pokornych. Z radością wołajmy na cześć Ojca Przedwiecznego, który okazuje miłosierdzie swojemu ludowi. Niech się radują ufający Tobie. Panie, Ty posłałeś swego Syna nie po to, aby świat sądził, lecz aby mu przyniósł zbawienie. Udziel nam obfitych owoców Jego chwalebnej śmierci. Niech się radują ufający Tobie. Ty ustanowiłeś kapłanów sługami Chrystusa,
i szafarzami Twoich tajemnic. Umocnij ich wierność, wiedzę i miłość. Niech się radują ufający Tobie. Spraw, aby ci, których powołałeś do czystości ze względu na Królestwo Niebieskie, wiernie naśladowali Twojego Syna. Niech się radują ufający Tobie. Ty na początku stworzyłeś mężczyznę i kobietę. Zachowaj wszystkie rodziny w szczerej miłości. Niech się radują ufający Tobie. Ty przez ofiarę Chrystusa zgładziłeś ludzkie grzechy. Udziel przebaczenia wszystkim zmarłym. Niech się radują ufający Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, Ty napełniasz duchowymi dobrami pragnących sprawiedliwości. Udziel hojnie swoich darów potrzebującym Twojej pomocy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.